Hornbill Weekend Horn en khempeuh na vek un chibai. Tuni a hiai Lamka Hebron veng ka valna Churachandpur District. I district uh population Google ka search na 2,55,700 something ahi a. Mi 255,000 khong lak a khopi sung a, urban sung a khosa hileh, 17,000 khong ahi. Hiai 17,000 te lak a Lamka khopi in bangzah hi diam, population bangzah hi diam chih a kithei kei hi. Himahleh Lamka khopi sung i vak chiang hi siangthouna, dustbin, ahihkeileh waste management nakpi in a kibuai ahi. Tulai in MDC te panlakna zal in a dustbin mun tuamtuam a koih ua. Hiai kha alternate days in a kila zel a. Hiai i hih un kha i gam sung nakpi in a susiangthou ahi. Himahleh hiaite kha government project budget nei a employed mi nasem ding a loh nei om a kibawl ahi a. Ahihkeileh MDC ten tax collection apat a loh a piak uh ahi. Tuni a hiai Weekend Horn a i cover ding hileh i gam sung a ding a unsung hero, niteng a silhoih bawl, hilele pahtak loh ngailou, marginalized of the society, i gam sung a mite muhsit, et beidong leh a hinkhua uh ganhing bang tuk a i ngai uh Lamka khopi sung a drug addict a tam mahmah hi. Hiaite'n kha niteng in i plastic te hon khopsak ua. Hiai plastic te a kihal thei a, himahleh a ki recycle theilou hiai dan plastic tampi a om zel ahi. Huai teng lak a Lamka khopi hong suksiangthousak drug addict te'n hiai bottle te ni khat in bag nih bag thum a ut ziak uh hilou in, an sang a poimoh zaw khamtheih a leina ding in a hiai plastic te a khawm gige uh ahi. Hiai plastic te a khawm ua, a zuakte kiang a va zuak ua, a ki recycle zel ahi. Hiai in kha Lamka nakpi in susiangthou tuam mahmah hi. उसका भी बड़ा है, दुकान तो हाँ बड़ा है। वो तो पुराना महाजन है। Hiai ahihleh drug addict te'n ni khat a an nek sang ua poimoh zaw bottle a khop uh hi a, hiai mi khat hon puak ahi a, tuni a sale bangzah hiam kon teh ding ahi. Hiai mi khat puak kha sale 12 ahi a, bottle sale 12 ni khat a na zuak theihna ding dakkal bangzah zon ngai ding a, kal bangzah na suan ngai ding ahi a, bottle bangzah na zon chiang a sale 12 pha hia chih kha i dot a leh a nasep uh hi maimai lou ahi. Loh a nei kei ua, a ut zaw ua sem ahi kei ua. Hiai nasep kha na theihchian kei ua leh muhsit huai tak a bang a, himahleh drug addict tampi ka houpih chiang in a, mi van guk sang in a hiai bottle kha lifeline om thei sun ahi chi ahi. Lamka khopi Christianity kum 100 a ching ta a, Christian veng lou khat leng om kei ahi. Veng tawmchik unau talpakte tenna chihlouh, veng teng in insuan in drug addict kinei a, himahleh hiai mite kha i society a marginalize mahmah uh hi. Hiai kha amount a survive na ding ua hi uh ahi a, hiai bottle khopna ding in a lan va lui, mi lui pai utlouhna teng a a va lut ua, mi inn ning kawm nin teng a va khawm uh ahi. Hiai kha Lamka mipite a dia bangziak a kipahhuai hia, khatna, van guk sang a dignity of labor. Hiai drug addict class te'n hia, i dignity of labor nasep zumpih lou a, a sep theite a sep ua, mi van guk sang ua, a dose di uh, a zon uh kha hoih mahmah hi. Hiai dan in hi, hiai rubber lakna mun thupi tak ka va tuak kha hi. Hiaite kha kg kiteh ding, a zuak khit chiang ua, hiai compression na mun ah i va lut ding uh ahi tun. Lamka Churachandpur, Manipur hi dry state a kichi a, himahleh illegal in beer hiai zahzah a kidawn khia hi. Hiai kha bangziak a hiai dan kipress ahia chih leh GST government in hiaite apat sum a nek sawn di uh ahi. Huaiziakin Lamka mite'n i theih di uh kha, sorkar nasemte kha ei sum mah ne uh ahi chih kha i theih gige di uh. Public servant uh hi ua, servant bang a i koih di un, i Pathian biak vak di uh ahi kei a, a nasep ding dawl uh sem ahi uh ahi. Hiai kha beer bottle hiai dan kicompress ahi a, compress na machine i va en ding ahi. Hiai ahihleh electric toh kicontrol ahi a. Bottle tam thei pen hiai kikoih in, compress sung in, compress khit chiang hiai dan a packing a om ding ahi. Hiaite kha kal khat a truck bangzah kipe khia ahia, koi mun tung bang a kizang kit nawn a chih tan kha a kithei zou kei a, himahleh hiai dan a nasem Kawl Mahajon nih leh thum a om ta, hiaite'n kha Lamka nakpi'n susiang tuam mahmah hi. Hiai teng, hiai plastic te, bottle te kha kila khe lou leh, i luikhuk te uh, i nal a kuak te uh, hiaite om kei leh dim khin vek ding ahi. Hiai kha environment a dia hoih lua ahi a, plastic recycling leh ahi a, economy ahi. Tuin hiai a nasem hero ngaihsan huai mahmah khat kon houpih ding ahi. Hello, sanggampa. Camera kila khawng sa sihna te maw. Nang bang veng a om? Kei New Lamka. Na min bang e? Sangmuan ahi. Niteng a nang Tata teng tam hi machine na control mai maw? Ka control. Bang e na bawl dan khatvei ngen sa ve. Bangchi on di? Hiaite hiai. Non on thei diam? Hiai, hiai, ki on a maw. Hiai, hiai, ki control ahi. Kisukkhak di lauhuai a, na kisukha ngai hia? Hiai, kisukkhak di chu lauhuai kei hiai a maw. Maw. Hiai kha khatvei press kha kg bangzah khawng pha? Kg 100, kg 100 val khawng, kg 100 val khawng. Kg 100 val. Nang ni khat a bangzah lou? Ken ni khat a 600 ka lou. Niteng a hong pai gige maw nang? Niteng a hong pai. Dak bangzah tung zel? Zingkal dak 7 tung zel in maw. Nitaklam dak 4 khawng a tawp zel. Zi leh ta nei maw nang, kei leh tangval lai? Zi zaw ka nei ta. Zi chu nei ta maw? Ta. Na zi na tate na vak na maw hi? Zi leh ta vak na zong kizang in, ei deih pai, deih tuam pai khawng a leh kizang vek. Ok. Hiai plastic khonte kha ka zahtak mahmah maw, ka theih chianchian a. Van guk sangin hiai ka hih ua leh mi subuai lou a ka dose uh ka pe khe thei a chi a, hiai kha taktak hia tangpi a? Hi deuh tangpi mai hiai maw. Nang plastic na zong ngai hia, hiai na hih ma in? Ken plastic chu ka na zong tam kei, zong kha kei chih di hinteh. Hiai post ana tut, oh. Ana len pah. Hiai machine na let nung apat in truck bangzah khawng hon pawtkhe ta dia? A tam ta di, truck 30, 20 lam vel pha ta lou di hia. Truck 20 chih kha Lamka khopi a om leh chu tam mahmah di, kihal leh leh ui, bang a pollution mahmah di a. Hiai thil a ki recycle theilou a maw. Plastic sel a bangzah? Plastic kha sel a 15. 15 maw. Hiaite kha packet a bangzah a zuak uh? Hiaite maw? Na gen dan kha bangchi dan in. Hiai kha tun truck ten la di hileh bangzah kizuak di? Bangzah khawng in a pe zou dua. 30 ha, 30. Sel a 30 maw? Chi khawng i sa pa pe dua ai ve. 1 kg me 30. Tamte leh 1 kg khat a 30 hi a, tam mi hi, i aluminium ngen ahi a. Tam sim thou di ve maw. Tam mai. Hiai loading chia kha drug addict te man load uh hia? Amau hong pai pawl leh om in maw. Drug addict ten load hun leh om. Sik lamte kha amau load hun chin maw vai. Hiai kha truck in a hong lak hun dek nawn ta hia, tulai COVID-19 ziak gari kimu zou lou hia? A cha hong pai mah e. Hiai dan kha Lamka sik sel a ahihkeileh plastic la mi bangzah khawng ahia? Tam di ve aw, mun sagih mun giat a om dia lianpi. Maw. Hi, Tuibuang lam a leh om dia, hiai Lanva leh om dia, hiai Khangkuam lak a leh om di. Hiai dan a plastic zuak a drug addict maw. Chi dan kilou gige khawng, nang hisap dan in a number chu sim lou di china. Lamka mi bangzah khawng om dia? Tam ven mi a tam zaw chi leng chu a 100 lak a 70 tan bek chu plastic zong om in te. Hiaite kha, nang inn leh lou nei maw? Inn leh lou. Giahna tenna nei maw? Tenna nei. Hiai a zong taktak te maw? A hardcore taktak te kha giahna inn leh neilou mi veranda nuai khawng a giak. An nek sang leh drug lam buaipih zaw, a tam thou hia an ngawl khawng? Huchi tam e, zenzen an ngawl a, bazar a giak tam a tam ahi, chi dan in chu maw. Inn a giak pawl leh om a, bazar a giak pawl leh om. Kisil man dan leh kisil lei lei hiaite, tuna kisil lei lei zing chia kizong nawn pah dia buaihuai thou hia. Kan na lou phial khop ei chu. Tua nin maw. Pai chia kisil. A zing chiang a dak 7 apat ei chiang nin nei mah kinin nawn. Nit teng a chu kisil ngai. A dose khat bangzah tulai? Dose khat chu mi a kibang kei a, 100 chu hi deuh tangpi tulai. Maw min 90. A hardcore deuh taktak te ni khat a bangzah vei kikap ngai? Tam di vo, 10, 11 vei lam vel. 10, 11. Nou kha, hiai na hih uh kha society leh thei a, hichi dan a hinpih mai ta maw, ahihkeileh nou kisel lai. Na khosung khua pai di uh zum thou hia? Zum lou tuan khang chi chu en mahni lou sia ki hi in maw, huai ziakin a. Mi a guk thoh te zaw ka theipih kei. I leh leh, kou ken kei bangin leh ana hi kha thou kei chu drugs kha. Ka nei kha ken ka kilo suai ziak a kha. Poisa lou. Hiaite dante kha a thuaktu lou ngal in theisiam lou di hia. Hiaite dan kha panpih ut, Christian ten panpih ut, sorkar in panpih ut, ahihkeileh a mamawh gen di leh chin bang a na gen ut, zingkal tengin an thawn a hawmsak om thei, lantak teng a nek hun om thei la, a giahna ding uh blanket maw, om thei leh hoih diam? Huchidan lam bang leh om hen la, enkol zek leng maw, hiai chidan deuh te kha, kithumang a, kithumang thei ve. Maw. Mi thu hi, mi thu kimang thei in chin. Hi leh leh, i khamtheih duhna pen in a hon zoh chiangin a. Hiai nin neng. Ahihkeileh bang a, hiai siksia neng khong i va zon a ngai chih man thu hia maw. Huai kha hi'n chin huai amau hon panpih theihna bang om hen lan. Hichidan in a giahna di khong ana bawlsak leu chu mi chu neu khat chu changkang mahmah din ka gingta. Lamka khopi sunga rehab ten hiaite hih lou hia, ahihkeileh bang a kidai zou lou hia, ahihkeileh hiai street laka semte khong rehab sunga lut chia kingai khol lou hia? Thei. A nin deuhte, nang bang ana experience na nei hia? Chu ana hi tuan lou ta sum ngai zel a maw, huai ding a kha sum rehab, a, rehab. Tamzaw rehab, tamzaw kha sum piak ngai maw. Hichidan khong hi tangpi in chin. A free a giakna di chauh leh an pia chih chu om lou maw. Om, chi leng huchidan deuh a om pawl lou min chin hi leh leh, koi lak lak a om na. Covid ziakin chu, mi teng chu a la khol kei mai thei lua maw tulai takin a. Nidang ho chu la un chin hi. Hiai kim lak vel mah hi a mun kei rehab ka na om kha kei a maw ka thei kei a. Mun ka tangpi tak ahi. Oh, chi lawm lawm a hardcore ua na kikhol lou in chin ahi. Hiai kha na nasepna kha midang in hon tuhsak di chih khong lauhuai a na mahajon te toh na relationship a hoih thou na hia? Lauhuai lou. Hon luan ua uh maw. Amau mi ngaina ua. I fel a leh maw hon deihsak un chin. Amen. Kifel in chin maw huai ziak a amau mi tuah. Lukhu bang na khut thap thap a hiai, danger om hia? Om tuan kei hia. Sik khong a va kiteng chiangin hong kiak khak di ka lau a maw. Okay, okay, safety gear maw. Lamka khopi a motor thou te chauh hilou a safety gear kha i ngai poimoh di uh hia. Traffic ten helmet a drive mahmah ua, lawmpa leh helmet khut thak thak ahi a. Ka khuk ngai. Salam maw, nou dan a nasemte kha na hih hoih lou, khoi kifai de. Hiai ahihleh a load na ding truck ahi a, hiai load dingin hi khamtheih hih peuhpeuh in a load theih kei hi. Bang ziakin hiam chi a leh, hiai load na dingin hi a gik dan hiai bang ahi. Hiai bundle khat load na dingin kha, hiai bundle khat load theihna dingin khamtheih hih khempeuh na hih thei kei a, kum tampi nete a dingin tha leh zung om kei ahi. Hiai load theihna dingin hi taksa hat mahmah ngai ahi a, den a truck kiload ding ahi a, hiai loading hi a load zoute a dia hi ni tha hoih mahmah ahi a, load hun sung sau het kei a himahleh a sum lou hoih mahmah ahi. Hiai kha bang ziak a hiai dan khamtheih nate unsung hero chi ka hi a. Government sum seng a hiai zah niteng a paikhe di hileh employment bangzah kipe dia. Hilele hiai kha mahajon te leng lawkpih mahmah ua. Business lawk tak ahi ziakin GST khong a la lai ua hi. Hiaite kha GST tehna ding a, a measurement tehna ahi a. Hiai dungzui in sorkar in GST ne ding ahi. Hiai plastic recycling kha khamtheih bawlte a ding ahi. Sustain a khamtheih nekte uh tat lou a mi van gu lou a hih theihna ding uh ahi. Hiai story hi Lamka mipi mi bangzah in i thei di uam? Khamtheih nete kha i society sungah marginalize, muhsit, en beidong mahmah ahi ua. Himahleh amau leh beidong in mi van gu mai lou in hiai dan in kisustain theihna ding in ahi ua hi. Hiai hileh Rahul te shop ahi a. Plastic bangzah Lamka khangthu a a paikhe ta di ua chih kha gen thei hetlou ahi. Hiai dan leh business khovel a ana om thei ahi. We have done it. Hello, Lian. Oi. Hat na chia. Hat lai chih di mai. Mi van guk sai ten hap zou maw. Mi van guk chu bang a zum le zum huai. Huai sang a chu. Ai a nop in nop kei ta le maw. Na bang a. Haksa a nuam kithuak pei zaw ve a, mi van mi i lai tuntun mi lungsim na va om sang a chu. Huai lak a om ki ut zaw ve. Oi, na gen kha Pathian thu toh kituak ka sa, thou shall not steal, gu ken chi hi ven maw. Office a gute le sum gu. Mi gas gute le gu. Maw. Biakin a gute le gu. Guk lou di hi mi teng in. Drug addict te chauh in guk lou di hilou, officer te le guk lou di. Hiaite kha truck khat na hap chiang mi bangzah in hap nou? Mi li, mi nga. Mi nga in hap chiang kha na ni thau bangzah a? Mi khat 500 toh 600 a tangpi mai. 500 toh 600 kha truck full khat kha mi khat bangzah na hap uh? Dakal 3 khong. Hiai kha, nang hichi'n na vik vetvet mai a, kei le dom zou lou ka hi a maw. Hiai dom di kha drug kum tampi na hihsate kha chu dom zou lou di uh ahi maw. Huai chia bang a, chia, hiai, chia, hiai parcel bang, hiai sang a gik zaw hi lai. Plastic sang a maw. Oh, laite maw. Huai kha. A khoih dan le theih ngai in. A technique um maw. Chia, huai chia bang a, hiai, bang chi gen de a. A dan thil kha, a dan om chiat chih di a. Technique maw kha. A pai dan om chiat in chin. Ka thei siam mi teng non sot dan te kha. A thahat ziak mawk hilou in chin sot siam ngai a maw. Mi teng in peih lou. In chin kuhkalna le ngai in, ginomna le ngai ve hiai lak a sem chu maw. Okay. Na sem chu. Ginomna bang chi apply dia hiai lak a? Ginomna chu bang a, mahajon nang zong lou di chihna maw, i kei le bang. Mahajon te mai le et ngai in maw. Huai chia bang a, chia guk le guk, i mahajon te le guk le guk lou phot ngai. Okay. In chia hoih tak a maw. Sep ngai hi vo. Okay. A thupi lua. Hiai khamtheih bawlte kha i society te'n a tamzaw in maw. Third class kidak huai in gei a pai dia le deih lou ahi a. Nou tanchin gen di mi vang mahmah ei chu. Nang kum bangzah khong hita? Kum 20 le kikap thoh maw tang? Ka hih kum maw. Ka hih, bangchi kum a pawh na pan? Kum 20 khong pha ta ka hih chu maw. Number 4 maw. Na hat lai, la lai voi hiai na lot zong. Bang a deih hun hun a om gige hia? Damdawi tang e, bang e, thil dang khong toh mix lou hi nga maw. Number 4 chia. Khamtheih ka hih hang a chih dia. Number 4 chauh chauh a timing a hi kha i nga maw. Hichia ka tha le kiam ngei lou kei maw. Zi le ta nei hia nang? Na lou a. Nang zi le ta nei maw? Okay. Nidang a ka zi toh le om maw. Ka ta, ka zi ka ta toh om in. Hi le le. Tun i hong ot luat chiang a maw. Om thei nawn lou. Chia. Om. Khen hi mai. Okay. Bang a hiai nala khong, nala pai bik chih khong om hia, route amount a zon ut dan tuam chiat hia. Hiai lai lam lui khong na pai chiang a min, huai lak khong pai pai kei on chi thou hia, nang na, nala lak, tui lak na zong zel thou hia? Zong ngei lou. Tui lak chu zong ngai lou. Nang loading department a om den hi top mai maw. Hiai lak a sem den hi chia. Hiai kha load di, hiai kha load di kum khat a bangzah om a? Kum khat a chu tam. Kal khat a bangzah vei khong om thei zel hia? A kal a sim hilou in chin a kha sim maw. Kha khat a van hong tun tam le. Nih vei khong, kha khat a nih vei khong ki load zou. Huai lou kal chiang nang le zong thou maw, plastic? Zong lou. Nang bang chin? Hiai mun mah a sem. Bang a nang na role he? Oh, a machine operator maw nang? Machine control a pang. Fu ne cher cher. Ni khat bangzah hon pia ua? Ni khat a 500. 500 niteng a na sep diam maw? Okay. Huai 500 na muh chiang kha an lei na zin tate toh om lou lou na chi hia? An lei na dang teng kikap mang maw? An man a tuam hia maw? An man chu in a tha pai tuan lou cha, an man a tuam, in a tha pen a tuam. Maw. Ok. Cha i lehkha zial man e bang neng e a tuam maw. Cha pai. Ok. Lamka khopi sunga hiai dan a drug addict te maw. Bangchi etkol a na duhthusam dan a om hia, zan chauh mite, mi khempeuh giak nang khong om leh na chi uh hia, ahihkeileh tui lum kisil theihna ding, ahihkeileh an free hot meal maw. An salai kha man tawm chik cha nek theihna khong om leh na chi thou hia. An ngawl tam thou hia ni khat a. Chi dan lampang kha ken bazar lak kha kivak tam lou in chin maw. Oh, nang bazar a chei lou maw. I om mun ai cha kisem den cha, i om in zingkal cha kikuan in, a kipat kikuan in. Cha kisem den kipawt khe lou, sun 12 chiang a kipawt khe in an va kila. Maw, 20, 30 man va kila hotel a. Kikik tou nawn kine. A cha ni ta lam chiang a, khomui chiang a cha kitawp in, cha in a kipai zel cha. Midang chu thei phabal lou kei ve. Nang kum bangzah na sem tai loading na khut i chin bawl bawl le. Pa nei maw. A khat lam la. I chin. E chu a pa lou hi lai e vai. Hiai khan lo lo na na khut lian gawp hia. Ok. A pawm hun khong hia. Kei chu. Ka khut zung himhim, ka ta, ka guh, ka tang himhim, a lian himhim ahi a maw. Hiai load dia piak na hia leh. Eh, hi tuan lou e. Huai kha chia. Huai kha chia mui na hia. Nou dan a, hiai dan a, khamtheih bawl plastic a kidepend Lamka sunga mi bangzah khong pha ding na gingta. Nou moh dan. Eh, ka, a tam di ka chi. Na hisap dan bangzah. 300 pha zou diam ahihkeileh tam lou dia 300 chu. Chu. Pha lou di ua. Lele 150 vel chu phei in di maw. An ngawl zel uh hia tangpi a. Ana ngawl dun leh ka gingta tuan kei, 10, 20 man maw. Oh. Hotel a la di ua. Zan chia street a giak a tam thou hia na theih tan. Zan chia ka theih tan. Open street a giak na lawmte gen thou hia. Ge hon gen zeze uh maw e. Lawmten maw. Giak nang neilou ut na giak suk chih maw. Zan puan leh silh lou maw. Zan puan leh silh lou chia. Bora khong silh suk gawp chi hun chin maw. Chia a giak om maw e. Lungsiat huai thei na e maw. Lian na pahtak huai mahmah, Lamka mipite'n kha leiba tampi hong kibai chu na tung a kipahthu gen ni maw. Van na gu kei ua, na nasepna uah, ginom tak na sem ua maw. I Lamka khopi na susiang ua, diaktak a huai lai lam lui lak a mi, a tui luan louhna te va thai chauh kha, lui te kha luang suk in chin maw. Toupa'n na nasep hoih uh, a leh tampi in gualzawl ta hen maw. Kipak huai aw le. Kipak huai le. Hiai ka dinna mun ahihleh, Lanvalei. Sielmat Lanvalei chi ua, hiai tak kha plastic zongte live coverage a zon taktak lai ka va zon ua leh, hiai mun un success ua ka va pai leh, ana om kei ua hi. Hiai mun khong hileh hotspot a hon zon utna mahmah uh mun ahi a. Drug addict te'n amau deih thu hilou in, a khamtheih nekna di un Lamka nakpi in a hihsiang uh ahi. Ei drug addict bawl loute, drug addict loute'n bangchi in enkol ua i environment uh. Hiai kha luita tawmchik omte laka khat ahi a. Lamka hiai dan luita tam mahmah mai a. I recycling, waste recycling dan hi a buai mahmah mai hi, hiai leh en lou chin. Hiai dan a tua hi rainy season, guahtui a off na sawt nailou ahi a. Tukum January, February, March, April, May, June, June khong guahtui in zu pan ding hi, huai chia bangzah pha zou dia. Hiai kha pan nakpi a i lak ngai hi a, drug addict te, they have shown us the way, amau'n panlak di dan hilh ta ua, ei a drug addict loute, normal te'n bangchin panla ua chih hi, tuni a kidot di uh ahi, Hornbill Cable Network in, Voice of the Voiceless, putting back into the society the marginalized, mi in a nelhsiahte bangchibang society mainstream a lut ding hi ua, i society challenge bang hia, hiai kha environment kia hilou in, i society set up dan uh. Drug addict, drug triangle a om Churachandpur, HIV tamna pen, drug addict tamna pen ahi a, hiaite kha i panlakna uh commercial a rehabilitation bawlte chilou, biakin te'n bangchin panla ua, politician te'n i ngaihsak uh hia, i society in i vei takpi uh hia, ahihkeileh insunga drug addict neite'n zumna kila in i society image dang put up sawm hia. Hiai kha dotna om thei tak ahi a. Lamka drug addict te adingin hi bangchin i panla ua, i panlaknate uh hun hia. Amau'n mi van guk louhna dingin hiai mun laka plastic te zong uh ahi. Tuni'n amau effort bangin ei bangchin pan i la thak dia, hiai kha ngaihtuah ngai hi. Lamka siangthou sak ni, panla thak ni chih hi. Tuni a Hornbill Cable Network Mangtai Thulin hiai Sielmat lei nuai a ground report kon bawl ahi. Hiai episode en tu tengteng in na opinion te hon gen zel un la. A next a bang a i cover di uh hon theisak zel dingin, hiai journey a kalsuan khawm dingin Mangtai Thulin kon chial ahi.